Selâm aleyküm, hayırlı aqşamlar, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Marafonnı seyir etesiñiz, Seyf ATR Qırımnıñ sesi yayında olmalı. Studiyada sizler içün men, Gülsüm Halilova, ve meslekdeşim Şevket Namatullayev çalışmaqtamız. Hayırlı aqşamlar, işandırğanımız kibi ve añlağanıñızğa köre, bu yayınnı endi qırımtatarca alıp baracamız. Qırımdan ve çetelden de musafirlerimiz bu blok çerçivesinde olacaq ve kene de ATR etrafında olğan meseleni muzakere etemiz. Mesele aqqında endi er kes biledir, halqımız arasında ATR telekanalı böyle problemanen ilk sene ve ilk sefer qarşılaşmay, rastkelmey ve inanamız ki, bu meseleni de çezerik, amma böyle meseleler başqa olmaması içün biz böyle bir usullar, mehanizmler yapılmasını, uydurılmasını qıdıramız ve bazı bir ekspertlerden de muzakere etemiz, olarnıñ fikirlerini de ögrenemiz. Şimdi ise Qırımnen bağlanacamız. Qırımtatar milliy areket iştirakçisi Kurtseit ağa Abdullayev bizle canlı bağda şimdi. Allo. Kurtseit ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm. Hayırlı aqşamlar olsun. Nasılsıñız? Sağ ol, sizge de şay olsun. Kurtseit ağam, şimdi bu telekanal etrafında eşitesiñiz? Ğaliba. Eşitem, eşitem. Kurtseit ağa, mına şimdi ATR telekanalı etrafında olğan problemağa Qırımda nasıl baqalar, ne deyler, neden sebep ATR telekanalına nisbeten böyle munasebet Ukraina akimiyeti tarafından, añlap olasıñızmı? Allo. Onday baqsaq, bu telekanal ATR tarafında olğan Üzüle, ne yazıq ki, bağ. Biz daa bir kere telefonlaşmağa tırışarmız Kurtseit Abdullayevnen, bizle canlı bağda. Ve bile ricamız da bar, bile Viber vastasınen telefonnen bağlanğanıñız vaqıt, efirge demek endi qoşulğanı vaqıt, mümkün olsa mobil bağnı söndürmege, çünki Wi-Fi'nen telefon çalışsa, demek mobil bağnı söndürip, birevde keder etmesin, telefon etmesin dep, çünki bazı vaqıt İnsan endi efirge qoşulğan ola da, laf etmege başlay ve birev oña telefon eça, ya da belki de köreler televizorde, mına seni köstereler de, belki de böyle bir telefonlar da yapalar, ya da acele bir telefon bağları çıqa. Onıñ içün çaresi olğanı qadar mobil bağını bu yayınğa qoşulğan vaqıt söndürseñiz, yahşı olar edi ve biz ümüt etemiz, bağ kene de Kurtseit beynen yañılanar ve kene de. Teminlendi ğaliba. Allo. Kurtseit ağa, eşitesiñiz? Da, da, eşitem. Daa bir kere tekrarlay. Gülsüm, eşitem. Kurtseit ağa, daa bir kere sualimi tekrarlayım, Qırımda añlap olalarmı, ne sebepten Ukraina akimiyeti qırımtatar birinci ve yekâne qırımtatarına, qırımtatar telekanalına böyle yanaşa, neden sebep telekanal er sene ya da telekanal ögünde er sene böyle bir problemalar yaratalar? Belki Gülsüm men sual bergen içün Kursiyit ağa cevap bermege istemeydir. Sen beri baq. Men belki tekrarlayım. Kursiyit ağa eşitesiz? Amma çiçekleri dülber arqasında. Sayğılı arqadaşlar, siz de bizim telefonımızğa, telefon, bizim canlı yayınımızğa telefon açıñız. Siziñ sesiñiz, siziñ sualleriñiz bizler içün pek müim. Belki de sizler ile yayınımızda alıp barıp sizlernen muzakere etermiz. Çünki er bir qırımtatarnıñ bugün fikiri biz içün çoq müim. Riza Asanov bizim yayınımızda şimdi bağlana. Keliñiz, onı selâmlayıq. O biz Rizağa selâm aleyküm. Romaniyada, Belçikadan ğaliba, men yañlışmasam. Selâm aleyküm, Riza. Rizağa, siz şimdi Belçikada bulunasıñız, doğru? Aha. Rizağa, şimdi başta er bir musafirlerimizden qırımtatarca ya da rusça nasıl? Rusça, men isteyim, ukrainizda baqacaq, Aha. epini aytacaq. Riza ağa, понятно ли вам, почему телеканал АТР сталкивается с такими финансовыми проблемами ежегодно? Начинается год, и снова у телеканала АТР финансовые проблемы. Это все система, которая разрабатывается против телеканала АТР и не один год. Ну, во-первых, я хочу сказать сегодня вам maşalla. Я сегодня с наслаждением смотрел, как два крымско-татарских журналиста ставили в угол опытного дипломата, человека, который готов был поставить одну тему вопроса, а вы его загнали в угол и заставили ретироваться. Это было прекрасно смотреть. А во-вторых, все, что сейчас происходит, это так называемая политика Зеленского о захвате масс-медиа. Нам было очень трудно первое время, вы знаете, да, там заблокировали российские каналы, и в это время говорить с евродепутатами об АТР, то есть было вот какое-то отношение. Ну да, они же русских закрыли, а мы начинаем объяснять, нет-нет, и они и крымский татарский канал уничтожают. А с чем я не согласен с господином Огрызко, с этими всеми конкурсами, он забывает, что АТР — это единственный крымско-татарский канал. И это единственный канал, который говорит правду. И этот канал, который вещает на Крым. И канал, который без поддержки государства не сможет вещать дальше. Почему это политика Зеленского, а не какого-то там второсортного министра, который сидит и не может распределить? А сейчас Николай Торчинский, дипломат, очень опытный, хороший дипломат, представитель Украины при Европейском Союзе, вынужден бегать и всем объяснять, что происходит в Украине. Мы общались с очень многими чиновниками европейскими, и все недоумевают, почему это происходит. Сегодня даже в сердцах один из евродепутатов мне сказал, ну тогда пусть господин Торчинский объявит о том, что Украина не может финансировать, и у нее нету на это денег. Они об этом не говорят. Так что опять возвращаемся к Огрызко. Это не совсем корректно то, что он говорил. Он прекрасно знает те механизмы, когда не хватает деньги у бюджета, и куда нужно и зачем обращаться. А второй сегодня такой смешной, что ли, случай произошел, когда я беседовал с одним из губернаторов Бельгии. Я был удивлен его осведомленностью в ситуации, его осведомленностью в делах украинских, когда он мне шутя сказал, ну, может быть, тогда сериалы Зеленского надо перевести на крымско-татарский и начать показывать, и тогда получится финансирование. Это была такой шутка с горечью. Ну, вот просто, Риза ağa, одно не можем понять, почему европейские политики, дипломаты понимают с полуслова, что происходит в Украине, что происходит с телеканалом АТР, а украинские власти делают вид, что все нормально, все в порядке вещей. Я не дипломат, поэтому я говорю как бы открыто и прямо, даже если это кому-то обидно или нет. Сейчас у власти в Украине творческие люди, артисты, там, еще кто-то, люди, которые умеют обижаться. Правительство обиделось, что Мустафа ağa и все остались на тех позициях, которые стояли до прихода новой власти. Это что, месть получается? Мое мнение, что это месть, открытая месть. Но они не до конца понимают. Звонок вчера был. Америка показала, что санкции могут накладывать не только на русских. Сейчас пойдет. И я знаю, что Николай Торчинский посольство Украины получило. Сейчас делаются запросы. Вчера была резолюция, это был очень громкий звонок. Ну а дальше будет уже совсем все плохо. Если Европейский Союз предложит АТРу свое финансирование, для Украины будет дальше все очень плохо. И ни один дипломат, ни Огрызко, никто не спасет ситуацию. Но была новость, что министр Резников подписал письмо к послам Европейского G7. Союза, или G7, да, G7. чтобы они поддержали телеканал АТР, что именно не правительство, а именно поддержите, предлагают другим посольствам, другим странам поддержать телеканал. Ну это очень смешно. Ну правда, это позор. Это позор, это позор, если такое письмо существует, ну, у меня просто нет слов, ну, дно. Политическое дно Украины, когда канал, который вещает на оккупированную территорию, где задача, прямая задача правительства — финансирование. Я там слышал, некоторые украинские чиновники говорят, там, это частный канал, не частный канал. И им отвечают, сейчас это не важно. Сейчас важно то, что есть единственный канал, который смотрит в Крыму. Назовите мне какой-нибудь другой канал, который активно смотрит в Крыму. Вы не найдете. Канал АТР. Он единственный. Он единственный крымско-татарский канал, который вещает в Крыму. Других ситуаций нет. Но я говорю... А как вы думаете, вот на каком уровне было принято вот это решение, отказ финансирования телеканала АТР? Ведь Резников не мог просто так утром проснуться и такой думает, а ну-ка давай я перераспределю деньги, давай я АТР лишу финансирования, там придумаю какие-то конкурсы, лоты, да? То есть, наверное, ему не просто так это пришло в голову. Он же сам, наверное, не принял такого решения. Тут не надо быть сильно умным, да? Сегодняшняя ситуация повлекла международный скандал. Завтра, послезавтра это будет в Соединенных Штатах Америки. Вы думаете, какой-то Резник, я не знаю его, но я так чувствую, что это очень такой маленький чиновник, возьмет на себя ответственность за такой скандал? Серьезные дипломаты, люди, которых я очень уважаю, в том числе и, повторю это имя, Николай Торчинский, сейчас вынуждены сидеть отписываться. И все прекрасно понимают, что это отписка. Если раньше за АТР, за Украину, за Крымско-Татарский канал были запросы только, так скажем, с Вышеградской группы, это Польша, Литва, Латвия, то сегодня это, извините меня, и Бельгия, и Нидерланды, то есть так званая старая Европа. И я не думаю, что этот скандал закончится просто так, как я сегодня слушал, что есть резолюция, и как бы, извините меня, ее не воспримем, и ничего не будет. Будет. Ну, например, Гульсум, вы попросили у Шевкета стакан воды. Он вам не дал. Вы не обидитесь, но осадок останется. Вы уже не сядете с ним в одну машину. Через 3 дня вы перестанете здороваться. А через 4 дня он вас о чем-то попросит, и вы ему это не дадите. Я очень так примитивно и просто объяснил, что это такое. И завтра, если Украина начнет говорить или просить Европу о чем-то, ей будут ставить АТР. Вопрос АТР будет стоять. И мы об этом побеспокоимся, чтобы он всегда стоял. И если меня смотрят наши диаспоры, я обращаюсь к вам. Балар, стучитесь в двери своих правительств. Не сидите. Сегодня АТР, завтра Крым. Просто возьмут и сотрут. Çoq sağ oluñız, Riza bey. Büyükten büyük teşekkürler bizle bağlanğanıñız içün. Riza Asanov bizle canlı bağda edi, Belçikadan jurnalist. Şimdi bizge... Ve aq qorçalayıcı, qırımtatar faali, крымскотатарский активист, правозащитник включался к нам из Бельгии сейчас. Qırımtatar tiline keçeyik, çünki bizle şimdi qırımtatar halqınıñ lideri canlı bağda bar, Mustafa ağa Cemilev. Mustafa ağa, selâm aleyküm. Merhabalar. Merhabalar, nasılsıñız? Sağ oluñız. Maşallah. Mustafa ağa, biz siznen Avropa parlamenti, ne içündir körmeyik şimdi bizim rejissörlarımız ekranlarğa çıqartır Mustafa ağanıñ sımasını. İşte Avropa parlamenti tünevin çoq böyle müim bir Şimdi yani rejissörlar köstermey, belki eşitemiz, eşitemiz, körerik, saqlaylar sizni da. İntriga tutalar belki, bilmeyim. İşte Mustafa ağa, tünevin Avropa, işte köremiz. Güzel. Eşitesiz? Evet. Tünevin Avropa parlamentosı çoq böyle müim ve çoq güzel böyle sözleri olğan rezolütsiyanı qabul etti. Demek, bu rezolütsiyada olar ATR telekanalına maliy destek berilmesi müim olğanını ve kerek olğanını, soñra Ukraina ükümetiniñ, Ukraina akimiyetiniñ qırımtatar halqınıñ statusı ile bağlı qanunnı, tamır halqlar ile bağlı qanunnı ve Anayasağa deñişmelerniñ kirsetilüvi müim ve kerek olğanını yazdılar ve buña Ukraina akimiyetini çağırdılar. Bu rezolütsiya, siziñ tüşünceñizge köre, angi bir emiyetni taşıy? Nasıl etip şimdi biz bu rezolütsiyanı özümiz içün doğru şekilde qullanmalımız? Birinciden, olar böyle direktiva vermeyler, böyle, böyle, böyle yapıñız dep. Mına men şimdi ingliz variantını baqaman da, anda deyler, qırımtatarları ve başqa milletler Qırım Avtonom Cumhuriyetiniñ statusı deñiştirmesi aqqında, qırımtatar milliy halqınıñ statusı aqqında, kökenli, yani tamır halqlarnıñ statusı aqqında qanunlar qabul etilmesini kerek deyler, dep ayta. Amma, ebet, eger de bu Avropa parlamenti bu taleplerni haqsız körgen olsa edi, yani temelsiz körgen olsa edi, bunı aslında mında ketirmez edi. Amma er alda pek yahşı kelimeler bar. Aslında bu rezolütsiyada yalıñız bu altmışıncı daa qaysı edi? 59-ncı ve 60-ncı. 59-ncı, 60-ncı degil, bundan da ğayrı da bir çoq maddeler de bar. Meselâ, preambulasında da bar bir qaç kelimeler. Preambulasında bu Qırım yarımadasında insan haqları zedelendigi, orada bir çoq insanların hapse, insanlarımıznıñ adlarını da verile. Yani bu Ukraina devleti içün yahşı bir signal. Mına biz bunı bilemiz, biz bunı doğru sayamız ve siz böyle yolda gitseñiz, iyi olurdı şekilde yazılğan bir rezolütsiya. Ve aslında Avropa parlamenti daima bizni destekley, amma bu sefer çoq yahşı kelimeler qullanıp, em de temelli olaraq meseleni ortaya çıqardı. Yani bu böyle Avropa Birligine kiriş içün şart degil de, böyle bir işte Tevsiyeler. tavsiye demek mümkün. Amma Avropa Birligi zaten şimdi Ukraina Avropa Birliginde olmağanı içün şart qoyıp olamay. Yani bu kene de Avropa Birligine Ukrainanı yaqınlaştırmaq içün tavsiyeler yerine ketirilse, bu Ukraina içün daa güzel olur, degilmi? Evet, o, aslında bu rezolütsiyanı adı Avropa Birligi ve Ukraina arasında işbirlik konusunda ve olarnıñ tavsiyeleri. Biz deyik ki, böyle-böyle tavsiye etemiz, madem ki siz Avropa Birligine kirmek isteysiñiz, onıñ içün böyle-böyle şeyler yapsañız doğru olurdı şekilde yazılğan bir şey. Emir verip, elbette, olar verip olamazlar, biz çünki aza degilmiz daa. Mustafağa, mına, sizden evel, bir qaç kişiden evel Borislav Beröza, sabıq halq deputatı, biznen bağlanğan edi. O da dey ki, Avropa parlamenti Ukrainağa mecbur etip olamay bir de bir şeylerni yapmağa. Amma Avropa parlamenti, dey, köz ögünde tutacaq, demek, biz bergen tevsiyelerni Ukraina yapmasa, demek, Nasıl rusça aytalar, kakoy privet, takoy otvet, demek, bülen olacaq. Nasıl Ukraina yanaşsa, bu tevsiyelerge Avropa parlamentiniñ munasebeti Ukrainağa da aynı olacaqtır. Doğrumı? Ebet, ebet. Borislav Bereza pek doğru kelimeler qullandı, em gerçekten de öyle. Biz size emir vermeymiz, amma madem ki siz Avropa Birliginde kirmek isteysiñiz, bizim isteklerimiz, bizim tavsiyelerimiz böyle şekilde aytılğan laflar. Mustafa ağa, nasıl tüşünesiñiz, ne içün Avropa deputatları bu kibi qararlarnıñ alınmasınıñ müimligini añlay da, Ukraina ükümet temsilcileri 30 yıldan berli bunı añlap olamay? Bu Ukrainada añlağan insanlar da bar, çeşit seviyelerde, parlamentoda olsun, bu prezidentniñ strukturalarında olsun, amma añlamağanlar, añlamaya istemeyenler, Ve duşmanlıq kösteren insanlar da bar. Maalesef, şimdi durum böyle. Bizim vazifemiz bu sağlam insanlarnen çalışıp, bu bizim isteklerimizni yerine ketirmek. İşte, küreş devam ete. Biz, elbette, çalışmamıznı devam etecekmiz ve mıtlaqa bu qanunlar, qaideler qabul etilmesi içün çaba kösterecekmiz. Gülsüm ana doğru ayta, 30 yıl devamında qırımtatar halqınıñ liderleri añlata-añlata, endi daa bilmey nasıl añlatmaq kerek te Ukraina akimiyeti, çünki bir prezident kele, beş yıl müddet otura öz vazifesinde, kite, başqası kele, akimiyet deñişe, parlament deñişe ve er vaqıt kene de yañıdan-yañıdan añlatmaq kerek. Belki endi bu Avropa parlamenti böyle bir diqqat ayırğanı, diqqat etkeni, demek bu müim olğanını Diqqat etiñ degeni belki tezca faalleştirer bu bizim meseleler çezilmesini. Türklerniñ degeni kibi Mustafa ağa añlata-añlata dilimizde tüy bitti degende. Baq, şimdi kerçegini söyleycek olsaq, Ukraina tamamile bağımsız devlet iç zaman olmadı. Daima rusların tesiri oldı. Belli derecede biz 14 yılından soñra bu Onur inqilâbından soñra belli derecede bağımsız oldıq. Şimdi de o rusların tesiri ğayet çoq, agenturası çoq, em prezidentniñ ofisinde, em parlament, parlamentte tam balaban bir fraktsiya bar, olar, olar çalışa. Onıñ içün şimdi tamamile de Ukraina böyle yapmadı demek, evet, yapılmadı, amma Yapılması içün sağlam quvetli Ukrainanıñ sağlam quvetleri mücadelesiniñ devam etti ve şimdi devam ete. Amma maalesef küçümiz yetmedi, çünki dışarıdan tesir çoq edi. Sovet mantıqlı, rus mantıqlı insanlar ğayet çoq Ukraina devleti içerisinde. İşte kerçek böyle. Mustafa ağa, mına bilemiz ki, er vaqıt sizni, Refat ağanı, demek, Ukraina prezidentleri Türkiyege baracaq olsa, sizlerni celp ete, demek, böyle bir köpür olaraq qullanalar Türkiyenen bağ qurmaq içün ve soñra kene de biraz unutalar. Şimdilik prezident ofisinen bağ barmı? Çünki siz bile keçken seneniñ soñunda degen ediñiz, böyle bir körüşüvler ötkerilmek kerek, muzakereler, bağğa çıqtılarmı prezident ofisinden? Bağımız bardı, amma eñ esas biz taleplerimiz daa yerine ketirilmedi. Bilesiñiz, aslında bir qarar projesi bar edi, Prezident ofisi ve Qırımtatar Milliy Meclisi arasında alâqalar konusında. Orada eñ azında bir kvartalda bir kere körüşmeleri, Qırım meselesinde muzakere etmeleri şart edi, amma daa keçen sene Şubat ayında maña Cumhurbaşqanı Erdoğannı qarşıladığımız zaman yanıma kelip dedi, menim masamda bu qarar bar, men onı imzalaycam dedi. Amma ne oldı olmadı, imzalamadı. Şimdi başladıq ögrenmeye ne sebepten, işte ofisin içerisinde bazı bir kimseler buña tormoz yapalar. Bu konuda ebet daa körüşmelerimizni devam etecekmiz, amma maalesef işte böyle Bir şeyler olarnen añlaşasıñ, amma yerine ketirmeyler, çeşit türlü sebep tapalar. Böyle durum, maalesef. Neden sebep añlap olasıñızmı? Neden sebep olğanını añlap olasıñızmı? Çünki sizlerge söz bereler, vade eteler, demek imzalaycamız, yapacamız, amma bir-eki kün keçe, ya da unutalar, ya da birevler tesir ete de, şimdilik toqtatıñ dep. Yani bundan böyle bir hulâsa çıqa, anda bulunğan, işte, Rusiyege bazı çalışqan, belki bazı insanlarnıñ küçü o qadar tesirlimi, o qadar çoqmı anda, demek ki? Maalesef öyle. Şimdi, men şimdi isimler aytmaq istemeyim, çünki bizde alınğan malümat böyle operativnıy malümat deyim. Onıñ isimini aytsañ, mına böyle-böyle tormuz dep, privedi dokazatelstva, deliller ketir deycekler. Amma bizde böyle informatsiya bar. Şimdi onıñ ismini aytmaqtan çoq önemli degil. Bunı çoq kere Cumhurbaşqanıñ ofisine de bildirildi. Amma işte durum böyle, kerçek böyle. Kerekli adımlar yapılmay. Mına, qanun leyhalarınıñ aqibetine qaytacaq olsaq, çünki Avropa parlamentosı da bu kibi bu qanunlarnıñ qabul etilmesi müimligi aqqında Ukrainanı çağırdı ve ilâhre. Siz nasıl tüşünesiz, bu Zelenskıynıñ kadentsiyası çerçivesinde bu qanun leyhalarınıñ parlamentoğa kirsetip qabul etilmesi ihtimalları yüksekmi? Yüksek, eger de istek olsa. Daa on doquzıncı senesi beraber Zelenskiynen Türkiye barıp keldikimizden soñra ertesi künü körüşmeler oldı. Biz o körüşmede bu qanunlar aqqında ayttıq, müim olduğını ayttıq. Soñ Zelenskiy dedi ki, elbette, men büyük ihtimal onı desteklerim, siz yollañız maña o projelerni, bizim adamlarımız baqıp çıqsın. Yolladı. Ondan soñra bir çoq intervyuları oldı. Ondan soradılar, bu qanunlara nasıl baqasıñız? Evet, baqacamız, evet, baqacamız, amma baqılmay. 18 mayısta, bu keçen bu sürgünligin 76-ncı yıllığını daa bir kere muzakere ettik bu meseleni. O zaman o dedi ki, tamam, dedi, şimdi bir çalışma gruppı yapayıq da, yene de bu qanunları baqıp çıqsınlar. Ondan soñra ketirsinler maña, ve men qarar berecem. Bundan aslında çalışma grupınıñ ihtiyacı da yoq edi, çünki proyektler çoqtan berli azır. Amma işte Cumhurbaşqanı sözüne qarşı bir şey aytmayıq dep, tamam, mına bizde böyle-böyle adamlar, çalışma grupı sizden kim olacaq, olarnı da kösteriñiz, biz başlayıq. Adamlarnı bile köstermediler. Ne aytacaqsıñ şimdi böyle durumda? Er kere Kerimov administratsiyasınıñ başı Yermaknen körüştigimiz zaman, men ondan açıqtan-açıq sorayım, deyim, o Cumhurbaşqanı ofisinde öyle şey olmaması kerek. Madem ki bir söz berildi, o yerine ketirilmesi kerek. Ana işte bir sürü sıltavlar aytalar, maalesef. Amma bu Avropa parlamentosı alınğan qararnıñ büyük emiyeti bar. Biz yine de, elbette, çıqacaqmız, körüşecekmiz, deycekmiz. Tamam, bizim dedigimize çoq emiyet bermeysiz, ğaliba. Avropa parlamenti bile size bunı hatırlata. Buna ne deyceksiñiz, dep soracağım. Ya bunı, şunı da soraycaq edim, bu Ukraina Yuqarı Şurasında qırımtatarlarnıñ aqları boyunca temsilciniñ aqibeti ne oldı? Yani bu vazifege Çubarovnı, men yañlışmasam, tayinlemesi kerek edi, tayinlenmesi kerek oldı. Siz atta teklif etken ediñiz bunı ve bu meseleniñ aqibeti de şimdi añlağanımızğa köre böyle meçhul bir şekilde. Ne içün öyle oldı? Orada da aynı saçmalıq. Keçen sene körüştigimiz zaman men dedim, men temsilci olmaq istemeyim, amma menim yerime Qırımtatar Milliy Meclisi adamı tayin etecek. Başta telefonnen qonuştığımız zaman. Doquzıncı avgustosta 19 senesi körüştigimiz zaman yine de bunı hatırlattıq ve söyledim, yanımda Çubarov da otura, biz dedik, bunı teklif etemiz. Bütün kerek bu qırımtatar halqınıñ Cumhurbaşqanı yanındaki temsilci nasıl vazife, onıñ fonksiyonı nasıl, ebet, siziñ tam malümatıñız yoqtır, amma biz size yollarıq. Refat Çubarovnıñ da bütün malümatı, kim olduğı, nemesiniñ bütün şeyini yollarıq. Yolladıq, iç bir cevap yoq. Añlaşıla ki, Bazı bir kimseler bunı istemeyler. Cumhurbaşqanı da kendi tarafından direkt açıqtan-açıq bizi yoq istemeyim demey bize. Böyle bir visyaçiy polojeniye degen kibi böyle bir şey oldı. 18 mayısta da yene de bunı hatırlattıq. Tamam baqarız dediler, yene de baqılmadı. Refat ağa dey, Mustafağa bir şey soracaq edim. Mına, siz dediñiz ki, Zelenskiy bu meselelerni çezerik dey, yapacamız, baqacamız dey. Bu Zelenskiy böyle bir büyük matbuat konferentsiya keçirgende, Gülsum sorağan edi bu aqibetleri aqqında, demek, taqdiri aqqında bu qanun leyhalarını. O dedi ki, qırımtatar muhtariyeti teşkil etilmesi Qırım işğalden azat etilmesine şimdilik yardım etmez dep cevap bergen edi. Yañlışmasam, siz şimdi bu qanunlar Ukraina içün nasıl küç bergenini añlata bilesiñizmi? Cumhurbaşqanıñ cevabı böyle edi, Men çoq ümüt etmeyim, işte bu qanunlar qabul etilse, işğalni tezleştirecek, amma qırımtatar halqınıñ haq-uquqlarınıñ yerine ketirilmesi içün, elbette, çoq müim, degen edi. Bundan soñra bizim de açıqlamalarımız oldı. Biz dedik ki, bu yalıñız qırımtatarlarnıñ qaderi, durumu qonusında degil, elbette, bizim içün çoq müim, amma aynı zamanda Qırımın işğalden qurtarılması içün de çoq böyle bir yahşı instrumental olacaq. Çünki şimdiki zamanda. Qırım kimge alâ? Rusiyedeki biz o zamanlar alğan edik, çoq qan tökken edik, bizim toprağımız. Ukraina öz tarafından dey ki, biz bu qadar masraf ettik, böyle-böyle şeyler yaptıq, bu bizim toprağımız. Amma esas mesele, sanki bu Qırım bir neobitayemıy, yani adamsız yer edi de, topraq kibi dep tartışıla. Uluslararası bir qaideler bar. Er tamır halqın kendi qaderini tayin etmege haqqı bar. İşte o, Qırım yarımadasında kökenli tamır halqı bar, qırımtatar halqı, ve qırımtatar halqı iç olmadıqta özüniñ eñ yüksek temsil etken organı, Qırımtatar Milliy Meclisi adından, Qurultay adından işğali qabul etmedigini ve Qırım yarımadası Avtonom cumhuriyet olaraq, milliy muhtar cumhuriyet olaraq mutlaqa Ukraina devleti içerisinde olduğını talep ete. İşte bu Ukraina içün elbette büyük qazanç berecek edi, amma onı çoq yahşı añlamaylar. Ya şimdi, Mustafa ağa, Ukraina ükümetiniñ, Ukraina akimiyetiniñ Qırım deokkupatsiyası yöñelişinde yapqan faaliyetinden, eger bu faaliyet olsa, eger siz taqip etseñiz bu faaliyetni, çünki biz pek böyle körmeymiz dememege istemeyim, amma işte böyle bilmeyim, böyle kölge altında bir şeyler köremiz. Aslında siz memnünmisiniz bu deokkupatsiya yöñelişinde Ukraina akimiyetiniñ yapqan faaliyetinden? Soñki adımlar, elbet, hoşuma kete ve biz aslında onı biz çoqtan talep ete edik. Nasıldır bir Qırımnıñ deokkupatsiyasınıñ, işğalden qurtarılması qonusında bir peregovor, yani muzakere platformı olması kerek. Şimdi, sağ olsunlar, Dış işler bakanlığı bayağı çalışmalar yaptı. Eñ esas o, Dış işler bakanlığında olan bakanıñ birinci muavini Emine Cepparnıñ areketi esas olaraq. Meydanğa Qırım platformı degen şey çıqtı ve hep dünyanıñ çeşit taraflarından bu platforma destek seslerini eşitmege başladı. Amerika, meselâ, açıqtan-açıq çağırıda bulundı, bu platformağa qatılıñız da, ruslarnıñ elinden bu işğal olunğan topraqlarnı qurtarayıq şekilde. Amerika kibi destek, devlet destek berse, Avropa Birligi, o da kendi seslendiler, biz destekleycemiz. Türkiye Cumhuriyeti, biz Zelenskiynen anda bardığımız zaman açıqtan-açıq Türkiye Cumhur reisi Tayyip Erdoğan dedi, biz tamamile bu platformaya qatılamız, destekleymiz ve buğa iştirak etecemiz degen böyle cevaplar oldı. Şimdi benim malümatıma köre, 114 memleketlerge bu zirve toplantısına, ağustosta olacaq zirve toplantısına davetler yollanıldı. Amma qaysı devletler kele bilecek ve nasıl seviyede kelecek bizim içün çoq önemli. Onıñ içün bizim istegimiz, elbette, çoqça devletler olsun ve seviye mümkün olduğu qadar yüksek olsun. Onıñ etrafında çalışamız. Mustafa Bundan da ğayrı, evet. Rusiye bu toplaşuvda iştirak etmesi ne qadar müim ya da Rusiyesiz de bu muzakereler ötkerile bile? Biz aldığımız malümatlara köre, olar bazı böyle oppozitsionnıy, qoqla oppozisionları var anda Rusiyede. Olar deyerler ki, belki iştirak etebiliriz, bu oppozitsionnıy böyle nimeler, siyasiy quvetler, esas olaraq gumanitar meselelerni kötermek içün, suv kibi, işte, blokada kibi. Olarnıñ kontseptleri böyle, eger suv berseñiz, blokadanı ortadan qaldırsañız, siziñ Ukrainanıñ imajı Qırımda yaşağan insanlarnıñ közünde daa yüksek olacaq manada böyle qonuşmalar yapmaq isteyler. Bu saçma bir şey, bizim içün o kim nasıl baqacağı bizim içün önemli degil. Qarar mında alacaq, elbette, Putin. 100% orada yaşağan insanlar hepsi bile biz Rusiyede olmaq istemeymiz, Ukrainaya qaytmaq isteymiz dese bile, Putin, elbette, buna yol vermez. Onıñ içün bizim içün önemli bam-başqa meseleler. Söz sırası, şimdi suv etrafında çoq spekulâtsionlar bar. Ruslar çeşit türlü uluslararası teşkilâtlara, Birleşmiş Milletlere bile şikâyet ettiler. İşte bu Avropa parlamentosınıñ rezolütsiyasında açıqtan-açıq böyle söylenile, Qırım işğal altında. Onıñ içün bütün sotsial meseleler, suv meselesi dahil, bütün şey ep bu ruslarnıñ mesüliyetinde. Tamam, burada noqta qoyalar olar. Bu baqımdan da bu Avropa parlamenti 11 Şubatta alğan qararı çoq müim. Mustafa ağa, ya bu Qırım platformasınıñ esas maqsadı neden ibaret? Çünki eger misal olaraq bu aytıp keçkeniñiz 114 memleketniñ temsilcileri, yahşı episi kelmese de büyük miqdarı kelecek olsa, ki menim añlağanıma köre bu zaten bizlerni destek etken memleketler, Birleşken Milletler'de 60-70. Çeşit türlü halqara platformalarda Qırım işğalini qabul etmeymiz degen memleketler, yani mında kelip olar nasıl yañı bir şeylerni teklif ete ya da belki de biz yañı bir tekliflerni olarğa sunacaqmız, yani bu ne olacaq? Yahşı, sammit toplandı ya sammitten soñra netice olaraq belki böyle bir institutsional model tizilecek, nasıl olacaq, bu nasıl köresiz? Biz bu platforma ilân etilmezden evel Tış işler bakanlığında Qırımtatar Milliy Meclisi olaraq körüşme keçirdik. Men o zaman böyle degen edim, baqıñız, 27 mart 2014 senesi Birleşmiş Milletlerniñ Genel Qurulında, Generalnıy Assambleyada, Qırım işğalden qurtarılması içün rus askerleri bizim topraqlarımızdan gitmesi içün ve Ukraina devletiniñ bütünligi içün 100 devlet oy berdi. Şimdi maqsat, biz bu 100 devletleri, amma olar 100 degil de 114, başqa devletlerni de qoşmuşlar, çekimser qalğan insan devletlerini de. Biz o devletlerni toplaymız da deymiz ki, baqıñız, biz hepimiz beraber 14 senesi böyle rezolütsiya qabul etken edik. Amma Rusiye bu qararğa tabi olmay. Onıñ içün şimdiki bizim maqsadımız bu olıp şimdiki durumı muzakere etip, nasıl çareler, neler yapılması kerek aqqında bir deklaratsion, bir qarar almamız kerek. Bu deklaratsionnıñ şimdi projesi azırlana. İşte onı ümüt etemiz ki, o devletler bu deklaratsionnı qabul etecek. Meselâ, Amerika tarafından qabul etilgen bir, bilesiñiz, Krımskaya rezolütsiya degen bir şey var, Krımskaya deklaratsiya. Orada dey ki, Amerika Birleşmiş Devletleri iç zaman, iç bir şekilde Qırım işğalini qabul etmeycek. İşte böyle açıqlamalar biz Avropa Birligi devletlerinden ve başqa bağımsız devletlerden de böyle şeyler bekleymiz. Ve ondan da ğayrı, elbette, Praktik meseleler de anda çezile bilir, esas olaraq bu yaptırımlar, sanktsiyalar aqqında. Biz rica etecegimiz, yalıñız Avropa Birligi ve Batı ülkeleri degil de, başqa milletler de bu sanktsiyalarğa qatılsın. Şimdi tuhaf bir şey, çoq islâm devletleri çekimser qalalar. Biz de deycekmiz, bu islâmda öyle şey yoq. Haydutlıq ve adalet aqqı arasında nasıl siz çekimser, tarafsız qala bilirsiñiz? Bu nasıl musulmanlıqtır bu? Bunı, elbette, biz soñra qonuşacaqmız. Mustafa ağa, böyle ciddiy şeyler şimdi aqqında aytamız, Qırım platforması aqqında bir qaç afta evelsi Feysbukta Meclis reisiniñ muavini olğan Zaur Smirnov vazifeleri şimdilik toqtatılğan böyle bir video muracaat yaptı da, dey ki, o Qırımdan kelip bu platformada iştirak etmege azır Ukrainağa, Meclis yetekçilerine, sizlerge, demek, sualler, çoq-çoq sualleri bar eken. Zaur Smirnovnı bekleysiñizmi bu toplaşuvda? Şaqacı Smirnov. Ya biz, biz, biz köpeklerin degil de, köpeklerin saiplerinen qonuşacamız. Yani Kreml başlığınen. Evet. Güzel cevap, sağ oluñ. Qısqa ve er şeyni añladıq. Mustafa ağa, daa bir qaç mesele bar, olarnı da siznen laf etmege isteymiz, çünki siziñ fikirleriñizni bu mesele etrafında Qırım bekley, men eminim. Bir qaç afta evelsi bu, demek, reintegratsiya naziri, işğal etilgen territoriyalar reintegratsiya naziri Reznikovnıñ aytqanına köre, işte Qırım işğalden qurtulğan soñra, onda kirgen ve yaşamağa devam etken işte qanunsız şekilde bilmeyim kimlerni o qayd etti, işte kirgen ruslar ya qala bile demek eken Qırımda, ya Ukraina işte pasaportlarını ala bile, vatandaşlıq ola bile ve biz Stalin degilmiz, iç kimseni andan deportatsiya etmeycekmiz degen böyle bir beyanatta bulundı. Aslında siz böyle pozitsiyanen razısızmı, ne dersiñiz? Aslında bu neme, onıñ açıqlaması. Keçen afta olğan edi. Mende cuma künü, Den pravitelstva, ükümet künü, anda çeşit sorular berile, Reznikov da onda bar edi. Men de azırlendim o bu konuda qonuşma yapmağa, fakat yapmadım. Dedim, Reznikov aslında qırımtatar meselesine çoq sıcaq baqa, elinden gelen yardım yapa, şahsen özünen qonuşayım dep, onı dezavuirovat etsin, çünki çoq saçma şeyler söyledi. Ne demek o, kelgen insanlar, işte, isteseler, Ukraina vatandaşları olurlar. Bu, birinciden, Ukraina qanunlarına aykırı. Bu insanlar Ukraina qanunlarını, Ukrainanıñ ceza qanunını bozıp, öz qanunsız olaraq bizim toprağımıza kirdiler. O yetermez kibi, onı da yerleştiler. Men bundan evel Telegraf saytına intervyu berdigim zaman, onda soraylar, deyler, ne yapmaq kerek de bu zaseleniye, yani Qırımın, Qırım yarımadasınıñ rus vatandaşlarınıñ toldurmasına qarşı ne yapa biliriz? Men de dedim, şimdi bir şey yapıp olamaymız, amma iç olmadıqta bir qanun qabul etmek kerek, ceza qanunına ilâve kirsetmek kerek, bu insanlarnıñ aqibeti ne olacağını olar bilsinler. Çünki olar iç bir kimsesi işğalden soñra kelgen insanlar, Rusiyeden kelgen insanlar Qırım yarımadasında qalmaycaqlar. Qalmaycaqları bir, onda başta vatanlarına dönmezden evel cezalarını da körecekler. Sen qanunsız olaraq keldiñ, o bizim ceza qanunına köre onıñ cezası bar. Kime ştraf, eger de silâhnen kirgen olsañ, saña 8 yıl hapis, böyle kibi. Ondan soñra bu cezaları aşadıqtan soñra, soñ vatanıña qayta bilirsiñ. Amma vatandaşlıq bermek öyle şey yoq. Demek, Ukraina türmeleri tolacaq eken. Onı baqar, belki Ya ne qadar siziñ. Çalıştırılacaq yerler çoq bizde. Ya ne qadar siziñ malümatlarıñızğa köre qanunsız şekilde anda ruslarnı kirsettiler Qırım territoriyamızğa? Olar özleriniñ verdiklerine malümatlarına köre 240 biñ civarında kirsetken ekenler, amma elbette daima yalan söyleyler. Olar, meselâ, Aqyarnıñ, Sevastopolnıñ nüfusı 80% yükseldi. Böyle, böyle absolüt raqamlara geçirdigi zaman yalıñız Sevastopolge 240 biñ civarında insan keldi. Aqmescitniñ nüfusı da eki kere yükseldi demek mümkün. Oraya da bir 300 biñge yaqın yañı insanlar keldi. Soñ da başqa şeer. Bizim malümatlarımıza köre, tahminlerimize köre, tam malümat yoq ki, tahminlerimize köre eñ azından 600 biñden bir milliona qadar insan ketirdiler olar. Demek, bu insanlar episi Putinniñ işandıruvlarına, demek, Qırım daimiy bizimki olacaq dep olar inanıp, endi kelip mal-mülk alalar. Bilemiz ki, soñki vaqıtları Rusiye ükümeti, anda işğalciler ükümeti sıñırda, demek, bu Canköy, Krasnogvardiya, Krasnoperekopsk, bu Orqapı rayonlarında olğan Ukraina vatandaşlarını, demek, Rusiye vatandaşlığı olmağan insanlarnı öz topraqlarını satmağa mecbur ete, çünki telüke köre. Amma köremiz ki, bundaki Ukraina nazirleri bularda telüke körmey, 44-nci sene, demek, bizlerge ders oldı, biz endi köremiz, nasıl bu 44-nci senesi yerleştirilgen insanlar 2014 senesi Krım naş dep qıçırğanlar ve, belesem, 20 yıldan vaziyet aynı ola bile, qayta bile, çünki bular kene de qıçıracaqlar Krım naş dep, Rodnaya gavan dep. Yani bu Ukraina havfsızlıq siyaseti, bu havfsızlıq siyaset suali. Tabii ki öyle. Onıñ içün o Kreml istedigi kibi olmaycaq tabii ki. Çoq sağ oluñız, Ve belki Mustafa ağa. aytacaq şeyleriniz bardır seyircilerimizge, soramağan şeylerimiz. Ya, bilmeyim, sizni meraqlandırğan şeyler er kes şeye cevap bere bilirim. Aha. Büyükten-büyük Çoq sağ teşekkürler oluñız. suallerimizge cevap bergeniñiz içün, Mustafa ağa. Eyiliklerde körüşkence, inşallah, Alla sağlıñızı bersin. Mustafa Cemilev, qırımtatar halqınıñ lideri, bizle canlı bağda edi. Sayğılı dostlar, biz ise bu bölükni şimdilik yekünleymiz. Evet, şimdilik yekünleymiz. Zaman yayını ukrain tilinde olacaq, soñusı yayınımıznı kene de qırımtatar tilinde alıp baracamız. Studiyada, studiyamızda Meclis reisiniñ muavini İlmi ağa Ümerov olacaq. Körüşkence. Körüşkence.